necesito pensar en algo. Claro, se me ocurrió una idea. Voy a estar mucho tiempo comiendo solo, así que pondré el brócoli en la licuadora y haré un batido de brócoli. Definitivamente lo beberé muy rápido. Mezclamos y listo. Ahora solo tengo que verterlo en un vaso. Incluso en el vaso parece horrible. Nada puede ser peor que el brócoli. Bueno, pero tengo que probarlo. ¿Y cómo? Bueno, yo te voy a ayudar. Mira, toma, un pitillo. Con eso seguramente beberás el batido rápido. No, sin eso será mucho más rápido. Lo beberé de un trago. ¡Oh, horrible! No me gusta ese batido. Y el brócoli mucho menos. Abuela, ¿cómo puedes comer eso? A mí me gusta.